Аммаҕа үлэ аргыстаах эдэр саас бырайыак иккис түһүмэҕэ саҕаланна. Тэрээһин сүрүн соругунан ааспыт үйэ үлэһит ыччаттарын үйэтитии, кэлэр кэнчээри ыччакка киһи олоҕун үлэнэн оҥосторун тиэрдии буолар. Сиһилии улуустааҕы устар бөлөхпүт сырдатар. Бырайыак көҕүлээччилэринэн Алтан нэһилиэгин общественнай үлэ кыттыылаахтара Наталья Борисова уонна Римма Дьисковская буолаллар. Кинилэр бу бырайыагы өссө 2019 сыллаахха сурукка-бичиккэ түһэрэн, олоххо киллэрэргэ соруммуттар. Ол инниттэн 2021 сыллаахха улуус баһылыга Николай Архипов олохтообут граныгар тиксэн үлэ саҕаламмыт. Онон бырайыак бастакы түһүмэҕин түмүктүүр тэрээһини бырайыак кэҥииригэр кыаҕы биэрбит, өйөөбүт Николай Архипович Архипов сырдык аатыгар анаатылар. Ону таһынан кини бу проегы кэҥэтэн улуус дьонун сэргэтин түмэн уонна улуус түөрт көлүөнэ үлэлээн иитиллээччилэрин кэрэһэлиир, архыыптыыр, урукку дьон тыынын кэлэр көлүөнэҕэ кэрэһэ гынан хаалларар улахан проект гына оҥорор гына сүбэлэспиппит. Ол чэрчитинэн онно комиссия тэриллибитэ, ол онтон ыла уже бу улуснай проект аатырар. Күн бүгүн бу проекка Амма улууһун общественноһа бүтүннүү турунан үлэлии сылдьар. Ол курдук бырайыагы Россия илэрэ общественнай хамсааһын Амматааҕы салаата ылсан, күн бүгүн улуус үрдүнэн барыта 700 чака киһи уһулунна. Бу проекпытын өйүү сылдьар дьоннорбутугар биһиги улахан махталлаахпыт. Оксана Ивановнаҕа, Аамый главный өтөн биһиэхини өйөөччү кини буолар. Николай Ефимович кэнниттэн. Биһи бэйэбит сылдьаммыт иккиэн уста сылдьабыт, өссө билиҥҥээҥэ дылы устабыт. Бырайыак чэрчитинэн түөрт көлүөнэни хабан Амма эдэр ыччата олохторун ааттыгар үктэнэллэригэр ханна киминэн үлэлээннэр уһуйуллан тахсыбыттарын, үлэни олохторун аргыһа оҥостоннор ситиһиилэммиттэрин туһунан видеоҕа оһоллубут кэпсээннэрин Амматааҕы киин библиотека цифровой архыыбыгар киллэриэхтэрэ. Эйгэлэринэн араарбыппыт. Холобура, туох диэн үөрэхтээһин, доруобуйа харыстабыла, араҥаччылыыр органнар, суол-иис тэрилтэтэ, өҥөнү оҥорор тэрилтэлэр, тыа хаһаайыстыбата, ону, ону таһынан культура уонна спорт диэҥҥэ араарбыппыт. Онтон сыллааҕы былааммыт диэн бэйэбит толкуйдаан ылыммыппыт, балтараа тыһыынчаҕа тириэрдэбит диэн, ону Онно тиийбэтэхпитинэ даҕаны бу проект син биир салҕанар. Ол иһин ол былаан туолуо диэн эрэллээхпит. Сылгы бырайыак иккис түһүмэҕэр республика таһымыгар таһаарар былааннаахтар. Онон кэскиллээх бырайыак салҕанан, элбэх ааспыт үйэ үлэһит ыччатын үйэтитэр кыахтаах. Тамара Сметанина, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.